En vogue. نرجع معكم في شيك بيزنس، نرجع معكم في la dernière partie de l'émission la rubrique en vogue. تعاود ترجع بحذايا أحسن بن منصور. مرحبا حسين. يعيشك يا ريم. اليوم برشا ناس ظهر لي قاعدين ils essaient d'adopter une bonne hygiène de vie, une bonne hygiène alimentaire كيف واليوم c'est tendance. أما زادا c'est très bien pour notre santé وما نحرموش رواحنا sans frustration. On se fait plaisir. نجمو ناكلو ماكلة صحية وبنينة en même temps. Donc اليوم باش نتعرفوا على Symbiose Healthy Tasty Food. La fondatrice هي ضيفتك سيرين قاسمي ومعها باش نحكيو على لا توندونس دو هيلثي فود في تونس. نخليك تعرفنا بضيفتك احسن. يعيشك. ميرسي ريم. ميرسي بوكو سيرين d'avoir accepté l'invitation تاعنا. يعيشك. ميرسي على الاستضافه. يعيشك. مرحبا بك. دونك سيرين باش قبل ما نبداو نحكيو على لي توندونس كما قالت ريم دو هيلثي فود في تونس وكيفاش اليوم معناتها سي بون بور نوتر سونتي وناكلوا معناتها حاجات متنوعه. دايوغ عندنا ان اكزامبل هو اللي تو نوريو من بعد كولوري ومتوازنين. احكي لنا قبل على طون باركور اليوم كيفاش خلطت بور كري لو بروجي دو Symbiose. منين جات الفكره et l'idée du nom زاده qui m'intrigue انا. Alors je suis architecte d'intérieur de formation et qui m'a barche à des jeunes. Je suis en reconversion professionnelle. Ou le reconversion نتاعي صارت من المود دو في نتاعي والبزوان اللي تخلق وقت اللي مرضت il y a quelques années. J'ai eu un petit cancer. عايشك et ça m'a poussé à revoir mon hygiène de vie وباش نحسن من l'alimentation نتاعي pour consommer plus durable et plus responsable. Donc du coup لقيت اللي فما un manque في l'offre في البلاد. Bon aujourd'hui heureusement c'est de plus en plus en vogue, mais à ce moment-là il y avait un manque. Donc قلت علاش ليه ما نعملش نخلقش من الباسيون نتاعي خدمه ونحاول نلبي معناها الدوموند اللي موجوده وميم طون معناها نعمل حاجه نحبها. دونك Symbiose تخلقت من غادي. ça a commencé هكاكا وبشويه بشويه قاعدين on développe et ceci depuis 2020. D'accord, donc depuis 2020 elle existe. Et justement donc le nom de Symbiose. Le nom de Symbiose على خاطر pour moi باش تاكل حاجه لازمها تكون en symbiose avec les ingrédients الموجودين فيها. Donc quand tu dis Symbiose, c'est la symbiose entre les fruits et les légumes, les assaisonnements, les qualités gustatives, mais aussi un équilibre au niveau du plan nutritif. En gros, c'est un plat qui soit à la fois savoureux, sain, équilibré, joliment présenté. Justement, نحب نوري شويه vu que اليوم نجموا نشوفوا على sur le live YouTube. interne. Voilà, هنا عندنا juste deux exemples de salade voilà de plats. Alors là par exemple ça c'est la salade saisonnière. Donc c'est une salade qui est végane. Elle est riche en protéines végétales. C'est très coloré. معمولة بالquinoa, fruits et légumes de saison, vinaigrette sucrée. Et ça c'est des micro-pousses germées qui apportent une valeur nutritive كبيرة ويزينوا على الآخر في الدريساج. D'accord. Et ça c'est notre best-seller, c'est le burrito bowl. اللي هو inspiré من البوريتو مكسيكان. من غير بات. اللي من غير بات بالروز هو avec des légumes et un blanc de poulet avec de l'avocat local وحار شوية. Donc en gros ce qu'on fait احنا généralement pour les plats يقول لك ديما الماكلة الهيلثي مش بنينة. Donc non c'est pas vrai. خاطر الماكلة الهيلثي il suffit d'apporter cette touche de peps que ce soit les épices بالتفويح ساعات avec le côté croquant تاع الفيكة ساعات avec des vinaigrettes qui sont un peu relevées بالacide voilà. Donc ça te donne un plat qui soit لازم بنين لازم سان لازم équilibré ومزيان وتاكل من غير ما تقعد frustré ولا معناها tu culpabilises. Justement il y a une de mes J'avais une question juste على le parcours على خاطر très inspirant وجيم بيان اللي وراها فكرة مشروع فما حكاية peut-être حاجة une épreuve difficile de la vie اللي خلتك اليوم تعمل المشروع هذايا. par contre يلزم une certaine maîtrise اليوم وقت اللي نحكيو على معناتها valeur nutritive على معناها association d'aliments نحكيو على معناها les calories محسوبين كيف. donc هوني est-ce que انت عملت une formation ولا tu fais appel à des nutritionnistes ou des médecins nutritionnistes في l'élaboration des menus? Alors ce que j'ai fait c'est que vu que je suis pas formée en cuisine تخلت عملت une formation accélérée à l'Académie des chefs que je salue d'ailleurs. معهم هما معناتها تعلمت les bases نتاع الكوجينة le savoir-faire essentiel pour commencer un projet في الرestauration et par la suite الحقيقة tout ce qui est calcul de macro وكل c'est une habitude اللي عملتها بطبيعتي معناها بطبيعتي مع روحي même quand je prends ما نعرفش je fais un dessert وحدي في الدار نحسب automatiquement les macros. Donc c'était pas vraiment un travail très compliqué à élaborer. ما استحقيتش un nutritionniste mais عملت une formation. Mais je me suis formée pour معناها حتى تقرا برشا en ligne ou sur Google tu trouves tous les tableaux نتاع les calories. Donc عاونوني برشا.
justement سيرين نحب نحكي أنا شوية على la cuisine التونسية la cuisine traditionnelle التونسية اللي نعرفوا احنا فيها إدام فما زيت etc. كيفاش اليوم la cuisine traditionnelle tunisienne s'intègre اليوم في التندونس actuelle نتاع الهيلثي فود اسكو فما دي ريفيزيت دي روسيت تونيزيان ولا معناتها جوست نقصوا شوية من الزيوت معناتها اليوم عبد اللي justement il n'a pas peut-être accès ولا ما يحبش ياكل معناتها حاجات هكا هيلثي فود mais il veut revoir un peu la cuisine traditionnelle ملوخية صحن تونسي etc. كيفاش اليوم نجموا معناها on s'adapte ولا on s'intègre justement l'alimentation healthy food. أعطيت un exemple عجبني برشا صحن تونسي راهو سي هيلثي معناها سي لان دي بلا تونيزيان لو موان شير واكثر حاجه معناها هيلثي خاطر ما فيها حتى شيء لا فريتور لا عجين نجم تاكلوا بالفرشيطه والسكينه نجم من غير خبز من غير خبز نجم تزيد معاه العظام بزيت واللي فيه بلوس دو بروتيين دونك سي ان اكسيلون اكزامبل وهو لو ريجيم ميديتيرانيان اللي هو لو ريجيم تاعنا التونسي معناها il est excellent راهو كله منفعه سي جوست كو احنا بوتيتر فوالا exactement وفما تاع باغ اكزومبل لو كافتيجي انا جو في الكافتيجي في الفور الكافتيجي في الفور الى هيلثي معناها ميم العظمه من بعد ما نحط لي ليغوم يطيبوا يفوحوا في الفور نزيدها لي 5 ديرنيير مينوت نحطها نفقسها فوق الكافتيجي ومن بعد ديريكتومون تعملوا كيما اكزاكتومون دونك عندك الكافتيجي عندك شكشوكه شكشوكه كي ما تحطش فيها برشا زيت سي هيلثي دونك ان فيت سي لا فاسون دو كوزيني سي لا فاسون دو كوزيني التقليه اللي هي جوستومون معناتها خايبه الكريم فريش لو غرا معناها كي تتحكم انت في شنو باش تحط ان فيت وفي لو مود دو كويسون زاد يفرق المود دو كويسون يفرق على الاخر احنا توت لي روسيت نتاعنا الاكثريه سي سوا في الفور سوا غريي سوا بوشي معناها اون تيليز با دو فريتور l'assaisonnement ديما on fait attention معناها سوا de l'huile d'olive soit de l'huile végétale de très bonne qualité le fer كيف سي fer maison نحاولوا معناها دو مانيير اسكو بالحق يكون البلا هيلثي معناها خاطر هيلثي سي تري فاغ الناس كل ماشيين في التوندونس نتاع الهيلثي كيما قلت مي ابري يا اوسي لا بارتي امباكت انفيرونمونتال اللي هو كي تري تري امبورطون اي سور سو بوين معناها قاعدين نستعملوا الاكثريه دي برودوي دي انغريديون لوكو on essaie d'encourager maintenant les agriculteurs locaux on essaie d'utiliser des produits de saison quand tu dis produit de saison ça veut dire un produit qui est déjà accessible في السوق نتاعو qui est disponible et qui a le moins de produits chimiques possible. D'accord. Donc احنا بيدنا نجم on le propose qualité خير والسوم نتاعو يكون مرفق اكثر. Et même l'emballage l'emballage c'est ça l'emballage carton avec des fourchettes en bois. Exactement fourchettes en bois اللي هو c'est très rare هو surtout en général qui بداو à emporter c'est dans un emballage plastique avec des couverts en plastique donc heureusement que c'est de plus en plus موجودين de plus en plus ces emballages d'ailleurs j'encourage tous les restaurateurs بربي migrer vers ça alors c'est pas cher alors quand tu compares entre ça et le bol en plastique 1000 francs c'est quoi c'est vraiment aléatoire sinon parmi les on est inscrit dans une démarche éco-responsable et on est considéré comme étant une entreprise sociale et solidaire. D'accord. Donc parmi les actions internes c'est la réduction d'emballage en plastique donc on a créé cette carte de fidélité donc c'est une carte qui encourage les gens à ramener leur propre contenant. On a جيب Tupperware جيب المug نتاعك et tu gagnes un point et au bout d'un certain moment soit tu as une boisson gratuite soit tu as un plat gratuit et franchement c'est vrai que ما يجونيش 200 واحد في النهار بالكارت هذيا mais le fait de voir que les gens ils sont impliqués et qu'il y a une création d'impact c'est très شنو نحب نحكي en fait est-ce que اليوم قاعده تتبدل la mentalité ولا طريقه العيش وطريقه الاستهلاك معناتها اليوم اسكو فما عباد على خاطر يسمعوا بسامبيوز ويحبوا يديكوفر يجربوا مره ولا فما ناس اللي دخلوا في معناتها ماهيش une tendance mais un mode de vie حاجه qui fait partie من حياتهم ومن الكوتيديان نتاعهم. Je suis fière de dire que 75 à 80% des clients c'est des habitués. ولينا عائله واحده معناها حتى كي نعملوا دي روسيت جدد نخليهم هما يجربوا ils sont impliqués معناها وحدهم يجيبوا لي كونتونون نتاعهم وحده كي يقول لي باغ اكزومبل سالاد موجعان برشا يقول لي نقص في الكونتيتي باش ما نطيش باغ اكزومبل et c'est vraiment ماش حاجه ما تفرح على الاخر خاطر tu sens que فما impact قاعد يتخلق خاطر احنا on cherche à faire du profit bien sûr كيما اي شركه mais le côté impact sur la santé du consommateur sur son mode de vie c'est très important et c'est très encourageant et c'est très motivant يخليك تحس روحك عملت une bonne action معناها في البلاد c'est le cas معناتها كي نسمعوك تحكي c'est le cas باش نرجع شويه لل justement donc tendance du healthy food في تونس وانت حكيت من الاول par ta propre expérience de santé etc. Donc, les principaux facteurs qui ont contribué l'essor justement de la demande de consommer healthy. Donc, à part les maladies,
tu citerais donc autre chose Je pense que la phase Covid elle a contribué بطريقة كبيرة باش العباد تصيرهم une prise de conscience خاطر برشا عباد باغ اكزومبل انا الحمد لله جيني كوفيد ومعناها ما قلقنيش العباد اللي نعرفهم كي سون اسي سبورتيف كي مونج سينمون باغي وبرشا عباد جاوهم كوفيد صعيب على الاخر خاطر تو سامبلومون يتكيفوا ما يعملوش سبور يمونجي نابورت كوا برشا جانك فود دونك العباد هكا سا ديكلونشي كيك شوز خليتهم يسون بوزي دي كيسيون عرفنا قيمة الصحة وعرفنا اللي ان فيت لي بيتيت زابيتود هذوما دو كوتيديان اي سون تري سامبل وماهمش صعب برشا باش حد يعملهم و سون با اوسي كوتوز كو سا ينجموا يبدلوا لك حياتك ويخليوك تبعد على برشا حاجات معناها يضروك. Les médias sociaux aident, je suppose. C'est vrai que les influenceurs, etc. Je pense qu'il y a beaucoup de... Ça a un impact aussi. Il y a برشا عباد qui partagent les réseaux sociaux, qui sont assez populaires. Le mode de vie interhom zeda healthy. Je pense que ça encourage aussi. À part la médiatisation, le travail sur le digital que vous faites sur vos canaux de symbiose. Bien sûr, c'est une tendance. حاجة موضة mais موضة باهية. C'est dans le bien-être, c'est dans le bien de tout le monde وباش تنفعنا احنا في بدنا تنفع البيئة تنفع ولاد بلادنا كي نخدموا عباد des agriculteurs locaux par exemple. Donc voilà, c'est Cyrine, en fait, Mbekri, qu'on a narqué sur tes futurs projets que j'ai beaucoup appréciés. On fait partie de tout un écosystème, Startup Village. Et l'idée qui s'appelle tes futurs projets, j'ai beaucoup aimé ta réponse. Donc, on la partage, Lyouf, le direct. Alors, Symbiose, c'est un restaurant healthy في المنزاسيس. Donc, on est, من اللي حاليا خدمنا برشا مع client direct. On a développé par la suite la livraison via Cool et Glovo, nos partenaires. Ou Tawa, on s'est rendu compte qu'il y a une demande pour le secteur B2B. B2B, c'est ce qui m'entoure. Par exemple, une radio Maroufa, les ONG, les ambassades, les startups. C'est des employeurs qui devraient encourager leurs employés à migrer vers un mode de vie plus sain. Donc, maintenant, on a créé les lunchbox healthy. En gros, c'est des lunchbox hadrines, un repas équilibré, dessert, jus, une salade, et ça crée déjà de l'impact sur la santé des employés. des employés. Ça crée une cohésion de groupe. محلاز داك تقعدوا تتلموا على فطور جديد حاجه انوفانت في البارتاج خير من كلي بوست كافي بازيك ما تلقاها قهوه عاديه وكعبه كرواسون وزيد الفطور كي يبدا خفيف يخليك بلو برودكتيف نستنى فيها باش تقولها والا لي افكتيفمون دو تبدا خفيف تبدا رابيدمون ريبروندر بعد البوز ديج مش كيما تاكل حاجه ما نعرفش دي نابورت كوا تعمل طحن كفتاجي مشخشخ ومن بعد تحط فايل ديريكتومون علاش خاطر لو سيستيم ديجستيف يلزم وقت باش يديجير الوغ كو خضره دي بروتيين معناها فيجيتال وكل سي كيك شوز كي سو ديجير رابيدمون تخليك بالعكس منعوش معناها باش تخدم c'est vrai tout à fait c'est une bonne chose peut-être le projet هذا باش تخدموا عليه on est en train de développer donc ان شاء الله ترجع بحذنا ونزيدوا نحكيوا اكثر sans détail merci beaucoup Cyrine merci beaucoup نلقاوك donc في الريستورون donc Symbiose sur les réseaux sociaux voilà on viendra ça c'est sûr انا déjà je suis cliente باش نعاود نرجع شكرا لك سيرين قاسمي ميرسي بوكو فونداتريس دو Symbiose هيلثي تيستي فود احسن بالمنصور نشكرك انت وضيفتك ميرسي احسن اللي كنت معنا tout au long de l'émission l'émission qui touche à sa fin ذكركم اللي مختلف لي روبريك نتاع شيك بيزنس ديسپونيبل sur la chaîne YouTube ولا باج فيسبوك نتاع اكسبريس اف ام الحوار كيف مع ضيفتي دونك ياسمين يحيوي فونداتريس دو لا مارك اسمين وباقي الفقرات كيف ريم الانجليزي رافقتكم وميكرو رانيا منصور في الاخراج رافقتنا تقوى مديوني في الاخراج الرقمي كانت هذه شيك بيزنس نتلاقاوكم نهار السبت من نص نهار الماضي ساعه على اكسبريس اف ام نتمنى لكم الناس الكل ان اكسيلون ويكاند ونقول لكم متابعه طيبه لباقي برامجنا في الامان. باي